Ya, mejuah-juah man banta kerina, kekeluargen GBKP, khususna man kita kami, seh paksana kita ngelakoken perbahan perpulungen jabu-jabu bas wari enda, gelahna arah perpulungen enda tetap kita ersada ras Tuhan, kerina arah perpulungenta. Makana man banta kerina perpulungen GBKP Marindal Mekatani, mari sikenaken perpulungenta, ras lebe kita rende arah kitab ende-endenta nomor 218. Nggeluhkenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Nggeluhkenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina, nomor 218, siendeken ras-ras. Nggeluhkenca seh i bas paksana, radu ras me kita rende kerina. Sipuji gelar ni Dibata, meriah cawir dage bas soranta. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka min ternila, geluh si mbaru la madin petura. Si peduaken, nggeluhkenca seh i bas paksana, si penangki me dage totonta, bersih ras bulat ban ukurta, maka serta kita bas kerajanna. Si bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergia. Bas si la tengka min ternila, geluh si mbaru la madin petura. Mari ras kita ertoto, toto kita. O Tuhan Dibata, kataken kami bujur man baNdu. IberekenNdu kesempaten man kami bas wari enda, lako ngumputi perpulungen jabu-jabu kami bagi semalna si enggo rusur ilakoken kami. Rehlah Kam, Tuhan, ngajari kami, mereken kepentaren, gelah KataNdu e banci iangkai, dingen banci ka ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Jenari arah KataNdu pe ngasup kami tetap rende ersurak meriah, naksiken kerina kekelengen Tuhan arah ende-enden kami. E maka enggo sikap kami kerina, Bapa, rehlah Kam, ajarindu kami arah pimpinen Kesah Si Badia. Arah Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta bas perpulungenta wari enda ibuat i bas Masmur 92 ayat 1 seh 5. Iogeken kami jenda nari, katana bagenda. Masmur 92 ayat 1 seh 5. Ende-enden pujin, ende-enden tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man baNdu, janah rende muji Kam, o Dibata si Meganjangna. Meritaken keleng ateNdu erpagi-pagi dingen pertetapNdu tukung bermin. Janah ngkuit gitar si 10 tinali, rikut ras gambar ras gambus ras kecapi. Sebab perbahanenndu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenndu aku rende alu meriah. Seh jenda ia sehna. Mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas wari enda tetap denga kita erbahan perpulungenta i bas rumahta sekalak-sekalak. Arah perpulungenta enda erpalasken Masmur 92 ayat 1 seh 5, kuga kita banci rende meritaken keleng ate Dibata. Aminna pe situasi virus covid, kuga banci arah virus covid e pe banci denga kita tetap rende meritaken kekelengen Dibata e man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kemanta rende meritaken keleng ate Dibata. Adi kalak Karo nai mereken kata ajar, nasehat, pedah-pedah, megati kal e isehkenna arah sada ende-enden. Misalna, sekalak bibi, adi erjabu permenna, anak turangna kal, mejile ka, merupa ka, erjabu permenna e man kalak si deban, la ras impalna. E maka, turiken si bibi me pusuhna, isi pusuhna. Em si kataken erdidong doa. Didong doa, nina, nina si bibi. Enggo mbelin kal kam permen bibina, ndube ate ras impalndu e, kepeken la kal kam nggit ras impalndu, nina ka. Bage nina si bibi, erdidong doa nuriken isi pusuhna. Jadi, je denga lenga merenda sereh permenna, la diatena, kenca enggo sereh permenna, ngandung ia turikenna pusuhna. Bagem sekalak bibi nuriken isi pusuhna alu erdidong doa. Bage ka pe senina ras turang, sekalak anak perana adi ngena atena sekalak si nguda-nguda, la ka ia pang reh ku rumah. La ka ia pang reh ku rumah. Ntah pe sekalak si nguda-nguda si lawes atena berkat nadingken kuta si dauh. Ntah pe sekalak si nguda-nguda si nandangi erjabu tadingkenna rondongna, e maka rende me si dilaki ndai i tengah kesai, tengah bernia pe, seh ngasa-ngasa melenget. Erdidong doa ka ia je, nuriken isi pusuhna. Bagem sekalak anak perana nuriken isi pusuhna man sekalak si nguda-nguda si ngena atena. Bage pe senina-senina ras turang, i bas kalak erceda ate pe genduari enda, enggo kam ia nuriken isi pusuhna ceda atena e man Dibata. Iturikenna isi pusuhna alu ende-enden man Tuhan. Ola tadingken aku, Tuhan. Rembak ras Kam, Tuhan. Rembak ras Kam, Tuhan. E nuriken isi pusuhna, gelahna kai, gelahna i bas ceda atena ndai Dibata e rembak ras ia. Lit ka kalak si mbiar, rusur ia mbiar, labo ceda ate mbiar. Kalak si mbiar banci ka ia rende. Sandekenna sada ende-enden, gegeh kuasa Kesah Si Badia. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Senina-senina ras turang, bage pe ka i bas kalak si ndatken erbage-bage pemere-pemere Dibata e pe, patut ka kita nuriken isi pusuh man Tuhan e arah sada ende-enden ungkapen keriahen ukur. Ngaloken pasu-pasu, ngaloken pemere Dibata e, erkite-kiteken si endeken pengataken bujur. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sebab arah kita rende si erbahanca, ya, arah kita rende e erbahanca pusuh ras ukur jadi salah. E maka la pe kita beluh rende, rende, raja rende. Nuriken isi pusuh e, gelah pusuh si getep e, pusuh si ceda e, jadi pusuh si salah, ukur jadi salah. Apai ka adi siendeken? Bagi kai si ikataken Masmur 98 ayat 1. Ende-endeken, ende-enden si mbaru, siendeken nina pemasmur. Masmur 98 ayat 1. Ende-enden si mbaru, e si rusur siendeken. Artina senina-senina turang, ada hal-hal yang baru yang diberikan oleh Tuhan, dan itulah yang diberitakan, dan itulah yang dinyanyikan, dan itulah yang diungkapkan isi pusuh e man Tuhan. Jadi, la terjeng i bas kecewa, la terjeng i bas erceda ate, la terjeng i bas pergumulan, tapi i bas ende-enden si mbaru, hal-hal si mbaru e pe perlu ituriken man Dibata. Arah ende-enden si endeken e. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Masmur 92 merupakan salah satu Masmur yang pendek di antara seluruh Masmur. E maka Masmur 92 enda ndai banci ibagi telu, ya. Dari ayat 1 sampai 16. Ayat 1 seh 5 si nuriken kerna kiniulin Dibata. Ayat 6 sampai 10 yang menunjukkan pekerjaan Tuhan ras hukuman terhadap orang-orang fasik. Ras ayat 11 seh 16 si nuriken kerna berkat Tuhan terhadap orang-orang benar. Jadi alu bage senina-senina Tuhan, e maka arah bahan perikop enda ayat 1 seh 5, e ngenca si jadi perenungenta, bahan renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pemasmur ngataken maka seh kal riahna muji gelar Dibata arah ende-enden pengataken bujur. Seh kal riahna, seh kal riahna muji gelar Dibata arah sebuah nyanyian, arah sada ende-enden si isehken nina pemasmur ndai. E maka senina-senina turang, arah Masmur enda ndai, ya, Masmur enda ndai. E maka pemasmur, ya. E maka pemasmur muji ras permuliaken Dibata, janah peseh keleng ate Dibata, suari ras berngi. Em banci sikataken ndai, kuga bas Masmur 98 ayat 1, endeken ende-enden si mbaru. Alu bage pemasmur muji ras mpermuliaken Tuhan e, janah peseh keleng ate Dibata, suari ras berngi, ertina i bas setiap kesempaten idilo kita guna mpermuliaken Dibata. Dalam setiap kesempatan. Setiap lit kesempatan e, la banci lang. Kita harus guna mempermuliakan Tuhan. Bage pe pemasmur ningetken makana guna permuliaken Tuhan e arah erbage-bage musik, arah erbage-bage alat si lit. Adi ndai siidah gambus ras kulcapi, itu merupakan alat tradisi bagi orang Israel pada waktu itu. Artina, senina-senina turang, Adi ndai si pemena si maka icidahken i bas setiap waktu, i bas kerina kesempaten si lit e, kuga kita banci meritaken keleng ate Dibata. Jenari arah kerina alat musik e, kuga kita banci memakaiken alat musik e, janah arah alat musik e pe teridah sebuah nyanyian yang menyatakan kasih Tuhan. Adi bas kalak Israel, gambus ras kucapi. Kuga kita banci senina turang? Kuga kita banci muji Tuhan adalah dengan memakaikan erbagai-bagai alat musik si lit i bas kita si genduari enda. Ada gitar, ada keyboard, ada organ, kai segala macamna. Kuga kita banci memakaikan alat-alat yang lain? Misalna, adi si genduari enda anak-anak remaja enggo kam beluh pentar kerina. Si beluh ia main gendang buatna galon Aqua. Si beluh ka ia buatna Candiru janah Miari. Si beluh ka ia buatna ka gantang-gantang. Palu-paluna banna sendok ras kai si debanna. Kuga kita banci, artina senina-senina turang, la terjeng alat musik si model si genduari enda, tetapi alat-alat dapur misalna, kuga kita banci memakaiken alat dapur e, si pakeken si guna muji ras mpermuliaken Tuhan arah ende-enden si endeken kita e. Kuga kita banci muji Tuhan arah alat musik si lit i bas kita? Artina senina-senina ras turang, segelah kalak si deban ngejapken kiniulin Dibata e. Labo alat musik itu yang harus kita tinggikan, tetapi dari alat musik itu orang lain bisa merasakan kasih Tuhan. Kalak si deban e ngejapken kuga enda kiniulin Dibata. Bage pe alasen pemasmur ngendeken ende-enden enda, ya. Ipegedangken Tuhan ukur. I bas ayat 5. Alasen pemasmur ngendeken ende-enden enda ndai, gelah ipegedangken Tuhan ukur man bana. Enda i bas ayat si pelimaken. Sebab perbahanenndu kap si pegedang ukurku. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Arah ayat 5 enda mencidahken sebuah perbahanen ataupun karya Tuhan dan penyelenggaraan ilahi, Providentia Dei. Karya ciptaan Tuhan itu tidak lain ialah seluruh alam semesta dan manusia. Dibata la terjeng mencipta segala sesuatu, melainkan juga menyelenggarakan hidup dari sesuatu. Adi bage, manusia patut ipegedangken ukur ndai, ngatakenca senina-senina turang, bahwasana menyatakan, ya, pemasmur ngejapken bahwasana kegeluhen enda la terjeng Dibata, la terjeng menciptakan, tetapi Allah juga melindungi, Allah menyelenggarakan hidup dari sesuatu. Jadi Dibata e la terjeng menciptakan, la terjeng jadikan manusia ndai, tetapi menyelenggarakan kehidupan manusia itu. Gelah kai? Manusia e banci rende meritaken keleng ate Dibata. Jadi, temanta bas wari si sendah, rende meritaken keleng ate Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan. Rende berarti mengeluarkan suara. Jadi berbeda ka nge, ya, berbeda kalak si rende dalam hati. Bernyanyi dalam hati, nina. Saat teduh min, begini, ya, meditasi, bernyanyi dalam hati, diiringi musik. Tapi sidah kami bas Mazmur enda ndai, rende e berarti ada suara. Suara e harus didengar. Suara itu keluar dari mulut, bukan bernyanyi dalam hati. Ertina alu bage senina-senina tua, dari sisi tema ndai, rende, cidahken suarandu e, perbahanenndu e, teridah i je, arah ende-enden si endeken kita e, meritaken keleng ate Dibata. Dari nyanyian itu, dari suara kita itu, dari vokal kita itu, menyatakan kasih Tuhan. Berarti ada suara. Suara harus didengar. Suara yang keluar dari mulut, bukan bernyanyi dalam hati. Arah rende e menyatakan kasih Tuhan. Jadi alu bage senina-senina tua. Jadi kami ngatakensa, bernyanyi itu, rende e adalah magnet. Bernyanyi itu adalah magnet. Magnet supaya orang lain bisa mengenal siapa Tuhan. Dari suara kita itu orang mengenal kasih Tuhan. Arah ende-endenta e itandai jelma si nterem, e maka kataken kami magnet. Uga kin Dibata e si erkeleng ate. Adi pemasmur ndai bas ayat si pelimaken, kalak si rende ndai maka ipegedangken Tuhan ukur. E maka situhuna pas kami begini. Kalak si nggit rusur rende, pada umumna gedang ukurna. Ukurna uga bahas magnet juga itu. Jadi, bagen ia senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan, makana rende alu mehuli i gereja e sebagai subtemana. Rende alu mehuli i gereja. Bagenda ia, senina ras turang, rende bas gereja enda pe perlu kami enda si man pekena-kena ini. Contohna misalna, lit song leader. Gelahna arah song leader e pe terberita kekelengen Dibata, perbahanen Dibata. Alu kuga carana, song leader ras tim kerina lit min enda latihenna. Artina lit enda persiapenna. Begini. Perpulungen si nikelengi Tuhan, megati si idah, megati si idah ini. Adi nandangi Natal e, ntah pe bas bulan Desember e, ia, nampe ateta kerina. Minggu, tiap minggu adi bagi ateta rende. La pe, la pe lit persiapen, rende. Aku mekatep ka idah kami bage bas kebaktinta masu-masu begini ya. Moria lit ka piga-piga latihen, begini ya. Perpulungen e lit ka piga-piga si latihen. Latihenca pitu kalak ka, si rende 15, tentu termen si la reh, si la latihen. Ini pe permedung ne, ini ntah ndai, ini. Makana ersikap kuga dari subtemanta ndai, rende alu mehuli gereja ningen e, lit kerina persikapenta, lit persiapen, lit latihen. Ola merhat ta saja ngenca. Kuga la, kor kita, kor. Rende kita, vokal grup kita, jumpa, jumpa. Bagi-bagi saja. Setuhuna e kurang payo, gitu. Gelahna e pe jadi bahan koreksi, gitu. Jadi bage ia senina-senina ras turang, berarti arah rende e kita banci nehken kekelengen uga Dibata si enggo ngkelengi kita. Amin. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur ning kami man baNdu, o Tuhan Dibata. IbukakenNdu pusuh ras perukuren kami, makana erlajar kami tetap terus arah rende, arah ende-enden si mbaru, nina Masmur 98 ayat 1. Kami tetap ngendeken ende-enden si mbaru. Kami tetap ngendeken perbahanen-perbahanen Dibata si mbaru man kami tep-tep wari. Patut kami nuriken isi pusuh kami man Tuhan. patut kami arah rende nehken, icidahken kami kekelengen arah ende-enden kami, maka kalak si deban pe ngejapken kekelengen ras perkuah atendu. Bage pe i bas tengah-tengah gerejandu perpulungenndu, kuga kami pe banci ngendeken ende-enden puji-pujin e, si dem alu persiapen ras persikapen, la enggo muat dungna, la gelah enggo dung, tapi tuhu-tuhu kami dipersiapkan untuk lebih baik. Bagem Tuhan, katandu si enggo ialoken kami. Terpuji ras ermulia Kam, arah kerina ende-enden si ndeken kami, si ncidahken kekelengen Tuhan. Arah Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Jenari ibereken kesempaten man banta ersikap lako ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen, rende kita arah kitab ende-endenta nomor 471. Rende kita nomor 471. Jenari siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Ermengkah ukurku, siendeken ras umputenna. Ermengkah ukurku ras ngataken bujur, Tuhan. Kelengi min aku, Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku, la Kam lit bas aku, erta kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken. Sada ngenca Tuhan lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku. Pakeken geluhku jadi perkakasNdu, segedang geluhku. Mari ras kita ertoto i bas sapatta, toto kita. Enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man bandu, Tuhan. Pasu-pasu dage persembahen kami enda bagi bo si mbering, si mehuli, si ngena iakapndu. Pasu-pasu dage gerejandu, gelah banci ipakeken guna ndahiken dahin pelayanen i bas tengah-tengah perpulungenndu. Bapa kami i bas Yesus Kristus, si tandai kami arah Yesus, kataken kami bujur. Berekenndu kesempaten man kami, guna tetap erbahan kebaktin perpulungen jabu-jabu kami. Aminna pe kami la pulung i bas sada rumah, sada ingan. Tapi Tuhan tetap si mpersadaken kami i bas teruh keleng atendu. Sebab erkite-kiteken virus covid si ncedai perdalanen kegeluhen manusia i bas paksa si genduari enda. Tapi tek kami, Tuhan Dibata, i bas paksana pagi, Kam si masapkenca kerina virus enda, janah virus covid lanai asandiken pe lit, sebab Kam si erkuasa dingen si nasapkenca. Jenari, o Tuhan Dibata, pasu-pasu kami kerina, anak-anakNdu, khususna perpulungen GBKP Marindal Mekatani. Bereken man kami kejuah-juahen, kesehaten si sempurna, mejuah-juah kami kerina, Tuhan. Gelah arah keleng ateNdu e isaksiken kami, ipermuliaken kami Inyataken kami keleng atendu e arah kerina ende-enden puji-pujin kami ku Kam. E maka Tuhan tetap si mereken kesehatan si sempurna, man kerina ngawan ni perpulungenndu, dingen mejuah-juah kami kerina. Bage pe, o Tuhan Dibata, kerina paramedis si enggo ipilihndu, si ndahiken dahin enda, amin i ja pe ia itugas tempatken, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kerina paramedis. Gelah kerina paramedis, dokter, perawat, mejuah-juah ia, la kena kai pe ia, tapi idahikenna dahin e alu dem keleng ate, ku bas tengah-tengah kegeluhen manusia. Bage pe kerina paramedis ntah pe para dokter, ahli kerina, Tuhan si masu-masusa, ipakekenndu kerina para ahli kesehatan guna banci ndatken tambar guna mengatasi virus covid si erdalan i bas paksa si gemer enda. O Tuhan Dibata, bage pe ertoto kami kerna dahin-dahin gerejandu. Tuhan, nandangi musyawarah ngawan, pengumpulen dana guna pembangunan menara gerejandu. Bage-bage kegiatan seharus ilakuken. Enda pe Tuhan tetap si masu-masu. Gelah i bas paksana pagi banci kerina enda ilakuken kami. Bage pe Tuhan Dibata, nandangi kerina pemerintahan bangsa ras negara kami, mulai tingkat pusat seh ku daerah, enda pe Tuhan tetap si masu-masu, banci ia bekerja sama guna mengatasi virus covid si berlangsung i bas paksa gemer enda. Arah kerja sama pemerintahan pusat seh ku bas daerah, menjadiken makana bangsa ras negara kami tuhu-tuhu idemi i bas keriahen ras kemalemen ate. Bujur Tuhan, bujur Bapa, enda me sembah toto kami. Isehken kami ku Kam, i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Siujungi kebaktin perpulungenta, ras lebe kita rende nomor 183. Kekeken ngikut Yesus nan kayu silangna. Nomor 183, kekeken ngikut Yesus, siendeken ras umputenna. Kekeken ngikut Yesus nan kayu silangna. Angkatken panji Raja, ikutlah ras Ia. Arapkenlah gegehna, diberkat erperang. Ban Yesus me temanta, tentu kita menang. Sipeduaken. Kekeken ngikut Yesus, bagi pendilona. Ras alu ate tutus, pujilah gelarNa. Musuh man lawanenta, kuasa si gelap. La lit ia rentap, ras Ia menang kap. Mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, bagi si enggo iajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari. Sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, sehat kita kerina. Bujur.